Talofa lava, o le tatou polokalame foi lenei o le vaaiga lautele i le vaiaso muamua lenei o le kuata lona 4 o lenei tausaga. Ma e ui lava le vave o le alu o le taimi, ia lea ua tatou aulia ia ma sopoia mai ia le kuata mulimuli lenei o lenei tausaga. O le autu la ua tatou suesueina i le kuata mulimuli o le tausaga lenei, o le autu e faapea o upu moni o le taimi nei i le tusi o Teuteronome. O upu moni o le taimi nei i le tusi o Teuteronome. Peitai la o le vaiaso muamua lenei, ia o lo o tatou suesueina ai le faatomuaga o le tusi o Teuteronome. Ia se i punou mai lou ao, o le a ou taitaia le tatou tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, matou taunuu mai foi i lenei taimi faapitoa, matou te tatalaina ai lau Afioga ae e fetalai mai i se auala faapitoa mo i matou i lenei foi autu matagofie ua e aumaia matou te suesue ma auiliiliina lenei kuata, ina ia saga saunia ai pea ma tapenaina i matou ia mo le aso e te toe afio mai ai. Faamanuia tele i le matou suesuega o lenei ituaso, o lou suafa Iesu o matou tatalo atu ai. Amene. O le faatomuaga o le tusi o Teuteronome. O le upu Teuteronome e sau mai le upu Latina a faaliliuina, o lona uiga o le Tulafono lona lua, the second law. Peitai e iloa pe taua le tusi o Teuteronome i totonu o le Tusi Paia, o le tusi o le feagaiga, the Book of Covenant. E faapea le faamatalaga ina ua lata ina iu le 40 tausaga talu ona taavao le nuu o Isaraelu a o agai atu i Kanana, o le taimi foi lea ua oo ina toeaina ia Mose. Ua fetalai foi le Atua iā Mose, e te le ulufale atu i le nuu o le folafolaga, e te maua i le Teuteronome mataupu e 34 o lona fuaiupu e 4. Ua fetalai mai foi Ieova iā te ia, o le nuu lenā na ou tautō ai iā Aperamo ma Isaako ma Iakopo. Ua faapea atu, ou te foaina atu i lau fanau. Ua ou faaali atu ai iā te oe i ou mata, ae e te le sopoia atu i ai. Fai mai ona faapotopoto ai lea e Mose o le nuu, ae ua lauga apoapoai atu i ai ma toe faamanatu le taitaiga a le Atua i le latou faigamalaga mai lava ina ua faatoa o ese mai Aikupito. I vavega e tele na faia e le Atua ma le faasaoina mai i nuu na faasagatau atu iā Isaraelu. O le lauga foi lea na toe faamamafa ai e Mose le finagalo o le Atua mo lona nuu, ina ia latou alolofa atu i le Atua ma o latou loto atoa ma manatu atoa, e ala lea i lo latou tausia o ana poloaiga e tusa o le feagaiga na latou osia ma lo latou Atua. Tatou te maua ai foi i nei le toe auiliiliina e Mose o le faamatalaina o Tulafono e 10 a le Atua na tuuina ifo i le mauga o Sinai. O upu ma lauga uma nei a Mose, o lo o ua faamauina nei i lana tusi o Teuteronome. A o tatou ola ma soifua i taimi faaiu o le tatou malaga faa-Isaraelu faaleagaga, i taimi ua tuaoi ma le toe afio mai o Iesu, e le taumate e tele aoaoga mai le faigamalaga a le nuu o le Atua e aogā ma talafeagai tonu mo tatou o lo o soifua i ona po nei. O lauga faamanatu ma faalauatetele a Mose o lo o faamauina i le Teuteronome e fetaui ma talafeagai lelei ma le tatou tapenaga faaleagaga. O le mafuaaga lea o le autu o le kuata lenei o upu moni mo le taimi nei i le tusi o Teuteronome. O le tatou mau autu la o lo o aumaia i le 1 Ioane 4 lona fuaiupu e 8. O se le alofa ua le iloa e ia le Atua, auā o le Atua o le alofa lava ia. O le faamatalaina lenei o le Atua e matuā le mafai ona nafataaulimaina i le mafaufau o le tagata, auā o le Atua e le mafai ona tuueseeseina ma le upu alofa. O lona lea natura, o lana lea amio, o le faavae mau foi o lona Malo. O le alofa e le faamalosia, ae tuusaoloto ai le tagata e fai lana filifiliga i le sao po o le sese. Ma le mafuaaga foi lea o le tupu mai o le na te faasese ma foua le Malo o le Atua. E pei ona faamauina i le Esekielu e 28 lona fuaiupu e 15, na atoatoa ona lelei o au sauniga talu le aso na fai ai oe, ua oo i le aso na iloa ai lau amioleaga. E ui i le atoatoa ona lelei na foafoaina ai Lusifelo, ae ina ua ulufale le leaga i lona loto, o le mea lea na faaseseina ai ma tupu mai ai le agasala. Tatou te maua foi i le Tusi Paia le faaauau ona valaau mai o le Atua i ona tagata e o ese mai le faasesega a Satani. E pei ona valaauina ai foi o Aperamo e alu ese mai lona aiga ae agai atu i le nuu ua ia finagalo i ai. O le faamoemoe o le Atua ina ia faatalaleleiina le lalolagi e ala iā Aperamo ma lona aiga. Ma o le talaaga atoa o le Tusi Paia seia oo i le Feagaiga Fou, o le tala faasolopito o le aiga tele o Aperamo, lea na folafola i ai e le Atua i le amataga. Lea e lauga ai foi Paulo i le Kalatia e 3 o lona fuaiupu e 7 e oo atu i le 9, o lenei, ia iloa e outou, o e faatuatua, o atalii i latou o Aperamo, na iloa foi anamua i le Tusi. O le faatuatua e tauamiotonuina ai, nuu ese e le Atua. Na ia folafolaina ai anamua le talalelei iā Aperamo, ua faapea, e manuia nuu uma lava ia te oe. O lenei, ua manuia e ua faatuatua faatasi ma Aperamo, le na faatuatua. O le tala faamanatu pea le faigamalaga a Isaraelu mai Aikupito e agai atu i Kanana, o le ata faataitai o le malaga faaleagaga a le nuu o le Atua, lea na lauga ai Setefano i le Tusi o Galuega lona mataupu e 7. I se lalolagi ua tumu i le amioleaga ma le gaogaoi i le upu moni, ua valaauina ai e le Atua ni tagata faapitoa o lo o latou taofia pea le upu moni, o suli faatasi ma Aperamo, latou te faaoo le talalelei i tuluiga o le lalolagi ae le i afio mai Iesu. A o tatou i ai i lenei malaga faaleagaga, e faamanatu mai pea e le Atua lana taitaiga o lona nuu o Isaraelu e fai ma taulaiga o lo tatou faatuatua. Esoto 19 lona fuaiupu e 4, na outou vaai atu i mea na ou faia i Aikupito, na ou avae ia te outou i luga o apaau o Aeto, na ou aumai foi ia te outou ia te au nei. E le gata ina siomia le nuu i le saogalemu o ona aao laveai, ae na ia osia foi ma i latou le feagaiga i Sinai, ina ia fai o ia ma o latou Atua, ae avea i latou ma ona nuu. Esoto 19 lona fuaiupu e 5, o lenei foi, afai tou te matuā faalogo mai i lou leo, ma tausiusi i lau feagaiga, ona fai lea o outou ma oloa taua moʻu, e sili i nuu uma, auā o lo'u lava le lalolagi uma. E le taumate o se fiafiaga i le nuu atoa ina ua faamausalī lo latou sootaga i le feagaiga na osia. Esoto e 24 lona fuaiupu e 7. Ua ia ave foi le tusi o le feagaiga ma na faitaulia i luma o le nuu, ona latou fai mai ai lea, o mea atoa uma ua fetalai mai ai Ieova matou te faia lava ma faalogo i ai. Peitai, e le i ogatasi upu ma mea na latou fai. O le tala malamalama le fefo'ifo'ia'ia'i o le nuu o Isaraelu ma latou le tumau ma usita'i i la latou vaega o le feagaiga e tausia, e ala i lo latou ifo i tupua a nuu ese, lo latou tete'e atu iā Mose ma Arona, lo latou le usita'i i le finagalo o le Atua, ma isi lava agasala na latou faia. O le mea lea na auaua'i mai ai e le Atua o latou mala. Numera 14 lona fuaiupu e 28 e oo i le 30. Ia e fai atu foi ia te i latou, o lo o fai mai Ieova, o lo o ola a'u, ou te faia lava ia te outou e pei o a outou upu ua oo mai i oʻu luma. E oti o outou tino i lenei lava vao, o outou uma lava na faitaulia, e tusa ma le faitau aofa'i o outou uma, e afua mai i e ua 20 o latou tausaga, atoa ma e ua matutua ai, o e na muimui mai ia te a'u. Tou te le oo atu lava i le nuu na ou tautō ai tou te nonofo ai, na o Kalepo le atalii o Iefune, ma Iosua le atalii o Nuno. O le tala matautia ma le faanoanoa i le faasalaga lenei o le nuu. O i latou lava nei na molimau ma vaavaai i vavega ofoofogia o le Atua i le ala umi na omai ai mai Aikupito, a o lenei latou te le ulu atu i le nuu o le folafolaga. Fai mai le Numera 14 lona fuaiupu 22, Auā o na tagata uma o e na iloa loʻu mamalu ma oʻu faailoga ua ou faia i Aikupito ma le vao, ma ua tofotofo faasefulu lava ia te au, ma latou le faalogo i loʻu leo. I le taimi o le nofoaiga a le tupu talavou o Ierusalema o Iosia i le Tilamoe 640 e oo atu i le 609, na maua ai e se tagata i totonu o le malumalu le tusi o le feagaiga. Na aumaia le tusi ma faitaulia i luma o le tupu. 2 Tupu o lona mataupu e 22 o lona fuaiupu e 11. Ua faalogo le tupu i upu o le tusi o le Tulafono, ona saeia ai lea e ia o ona ofu. Ina ua faalogo le tupu i upu ua tusia i le tusi, na ia iloa ai e le o savavali ma usitai le nuu o le Atua i upu o le Tulafono a le Atua o lo o tusia ai. O le aso lava lea na amata ai ona toe fuataina e le tupu o Iosua o tapuaiga i le Atua a le nuu o Isaraelu. Te maua le faamaumauga i le 2 Tupu o lona mataupu e 23 fuaiupu e 3. Ua tu foi le tupu i le tulaga ma osi ai le feagaiga i luma o Ieova, e mulimuli atu iā Ieova ma anaana i ana poloaiga ma ana tulafono atoa ma ana sauniga i le loto atoa ma le agaga atoa, e faamauina foi upu o lenei feagaiga ua tusia i lenei tusi. E i ai le talitonuga, a o tatou suesueina le tusi o le feagaiga po o le Tulafono lona lua i le Teuteronome i le kuata lenei, o le a tupu ae ai foi se toe fuataina o tapuaiga fai i lo tatou Atua, e le gata i o tatou tagata taitoatasi, a o tatou aiga, ae sili lea le Ekalesia ma le aiga a le Atua. Faafetai tele i lou faatasi mai i le tatou polokalame i lenei foi ituaso. O le pe afai e te fia faafesootai mai i le tatou polokalame, ia e mafai ona e faaaogaina mai a tatou numera telefoni po o le imeli ua i luga o lau screen i le taimi nei. Pe afai foi e te fia maua se kopi o lenei faasalalauga e fesoasoani i lau vasega o le Sapati, mafai ona e kopiina mai le tatou upega o faamatalaga i le Living Ministry Media website. Faamanuia tele atu le Atua i lau suesuega o lenei vaiaso. Tofa, soifua.